Ishorni sajla kaitorni sajla ongui phaimani obongsi kami amchaini khorokcha takhu shanti bongcher hinei obahaikino sawai manmani Ishorni sajla kaitorni sajla ongmani bisikni pungui bisik tham ongmani o bisik thamno rugino tini o phasalni salmariwo jati kathar musungmani hayakeba phola kathar manmani sal hayakeba achaimani sal hinino oborokno ruk sawaino tini shanti bongcher bo phola kathar manmani hayakeba bisikni pungui bisik tham phaimani o phola kathar manmani salno ruk sawaino o jati kathar tini phasalni salmariwo obahaikeno musungjakha o jati kathar musungthani ha ganangino tiprasa lukurok hayakeba tiprasa kami amchani lukurokno o bongsi kami amchani khorokcha takhuk shanti bongcherni phola kathar manmani sal hayakeba jati kathar saumani o salno ruk sawaino tini ha ganangino tiprasa lukurok logeri phaimani hayakeba khatutung ongjagui obahai bemar hamya rugi hamya rok hamui thangnai rok jotono phai tini bini jati kathar sok thani phai manjak phaimani o mangpli rok o shanti bongcherni phola kathar manmani salni ruk sawaino obahaike tini lukurok tongthothok chathathok khai o shanti bongcherno lam sogui kalangkha gan bai bajna bai khaino obahaikeno phai manjak phaika bemar hamya naijaknai obahairokbo haino bini tini o jati kathar sokmani salo belaino hambai rimani hayakeba kokaham lamkaham sawaino o shanti bongcherno Ishorni sajla kaitorni sajla ongmano tino tini lukurok bahaino kokaham lamkaham sawaino kalangi thangka o shanti bongcherno obohai phola kathar manmani jorarogobo belaino sakjaya ongui tongo hai hini bahaino sawai mangkha o takhuk sonjit bongcherno o phola kathar manmani salono bo belaino tongthothok chathathok ongui sakhamya ongma bahaino hamchawi phaimani obahai koktomarok au obo bahaino sawai mangkha o phola katharni bisingtino kabangma tiprasa lukurok hayakeba haganangino luku tongnai rokno bemar hamya hamrimani obahai koktomarok bahaino sawai mangkha o kaitorni sajla hayakeba Ishorni sajla okokrokbo haino kasarkha obini jati musungmani kathar ni dineno o lukurok belaino khatung khaja khai phaimani no tino tini kok thaisa thaini o kokrokno bohaino shaka o kokrokno ongkha belaino ano asawai phaimani hayakeba hamna hini phaimani bisas khaikhe khawo tongkhe bipakno ongu haihini bahaino sawai khnarika o takhuk phola kathar shanti bongcher au phaide haike tabugle jeng lukuro obo bahaino wansok thaino klayo tini Ishor tongui mano chini logewono phiaba nukjagya ongui phano tini Ishor takhuk shanti bongcherno kalangi thangka phola kathar lukurokno chubachu khainani hayakeba chubabung ronani hinino lukurokni bisingthi nukjaki phaika tini shanti bongcher phola kathar hinei au lukurok o phola katharo thangnani musungui tongu hingke bemar hamya manjagui tongu hingke thanggui mano nograi kami amchaini bisingo kaisa bongsi kami amchai hai hini tongmani o jagawono obo ongkha ompi arti blockni bisingo khopjak district Gumuti Tripura sub division Omorpur hai hini bahaino sawai mangkha olukurok otakhugrok jora hamya ongui tongfrukhe sabuni khi suti phului hamno hai hinino tini lukurok krung thaini thangui o jagao rugi bemar naijakmani o mangpliro obahaikeno nukjagino phaio obemar hamya manjagui thangnai rokni bisingti bahaino tini Ishorni sajlani
thani thangi no tini obahai ke hamui phaimani obahai koktoma rok bahai no ol lukurok ni bisingti haya ke ba o chati ka thar sok thani thangnai rok ni bisingti no obahai bemar hamya hamui thangmani obahai koktoma rok bahai no ka sawai no phayu o takhuk rok obukhuk rok ni bisingti au tini o takhuk shanti bongcher tini kaitorni sajla haya ke ba ishorni sajla ongma baino tini obahai ongi phai mano phiaba tamo hingke ishorni sajla haya ke ba kaitorni sajla ongma baino ophan manai tini lukurok bemar hamya manjagi thangmani oborok no nai no tini tong kasango taisa kifilduwi tuwi phaimani obahai koktomarok okokrok no riksawi no tini thangi sogi kha lukurok logi bemar hamui no tini obahai ke bisi nei punggi bisi tham phai chati kathar musung laimani obemar hamya rok ni bisi tino obahai chati kathar musung thani ol lukurok bahai no thangi manjagi kha jora hamya bemar hamya salkisa sukni jora rago joto lukurok ni thani no obahai ke kasawi no phayu obahai rugi manjakmani kebuni sago sabo manjaknai oborokbo haini sawi no maya haini bagino obahai sawi khnarika kaitorni sajla jisuni sajla hayakeba ishorni sajla tini olukurokno naimano tuino okokrokno no sawi khnarika au sathai khlayo tini khoroksa shanti bongche doctor ni soman ishor ni soman hai hinei nini cherai ke hamui thang gaurok phai ai cherai ke 2 din bai no ham thang ha nini cherai hinke ke hai ke ba nini sajak sajala ke tamuru ki manjagi orok phaimani bohok samani no bohok sawo ke boro bohum du khong na ko asu tu ke abum du bai tha orok phai ke sabu sayang tha to no no kam ro ke to me na ko mane chung bisi bar din no phayo ke শনিবার দিন কে চুনো ছুটি রিহা না কয় আবো বহু উন্দু বাই থাই কে সাবু সায়াও হাইকে ইকে নাং থাংকে চুমফ বাজুই থাংলাইনাই ইয়ে দুই ভাইয়া কে নাওনি কামি কে গন্ডা ছড়া র রামনগর আই বিনর তুই জাগানি ফাইমি গন্ডা ছড়া নি মা উমি মসে মোবাইল সামো বাই নিয়ে কে তা সামো কে কো মেথা ko me yak haiken norok no tabuk je o jagao rugi naine phola katha ba ishor ni basa bole tamuni sa hamnai de ni sa na tam niya sariyo haye nai phaya bu ang sisa samu biji utong ko ni sa na ko ke dini ke pusla ya ke phai me ya ko toi bora ri ha porna toi ri ha khori ha abuno phutong ra dini sa haike o tui pora ro Huli tongmo tipora ro nungi tongmo oboni pore ro go nini o rugi sedi sija hamnani bakha thada thang samro lo ko me tha ko mi thang ha ke bom sok mo lo ko me yang bisi kai bisung tongkha mahai rugi hamya man jogi tong wa thung mo de ko garden choyan samya bung garden mas sikai ne mas ke tini oro chatim sungjak maningkhe haise 26 तारीख अगस्त निसिमी 2019 26 तारीख अगस्त निसिमी तीन तबो 26 तारीख अगस्त 2022 तिनी बाइखे 3 बছর 3 ইয়ার পুরা কামানি अंखा ओ बनो एनिवर्सरी प्रोग्राम माने फलाकथार बर्थडे मनो पालाई तंग माने अरजो तो बरक रक para hasal ni borok rok bo jotono manjak phayo oro mane o jaga program khailai man ingkhe hai bosor brum no ang khayo 2000 tabok bangkhe 3 bar pura cheng khaimani o jaga bo program bisi tham angkha hake obo hai ongui bo nini o jaga bo tam khaija khai ke ba nini ono bahai churi mani jaga bo bahai lukorok no tam khaija oborong लोकरक न तो चंगमंग सफानो खाया जरा रोगी श्रेष्ठ रोगी रक जरा जीबीबो
kelainai jibiwo hammaya nini baire rogo thangai tabok bo oro rumo tongo borok kwbangma rugi tabok bo tongo o borok rok oro sok phaio o rugi rok no sudu chang mas ang suribo ang borok no kuno roya sudu borok no kaitori mongoi borok no suribo omahai ke haike no omahai man kholaka thanmai ba kaiton ni basa bisik thamong wi tongkha omahai bisik thamni bisingo nong omahai bemar hamya rugi hamya lukurok no busuk jona rok khamri hotna haino hai tongkachang hai ke ba nukung hukung no tewesi ki philiman man omahai lukurok khoro busuk rok khamri thang aro je phainai rok ang to sakhe niji ang sakhe to kaisa prawot ni kok klayo haini bagai Donggor TV ni channel tei nang bo o room rogo thangai rugi rok no nini baithang sengkhe hamkuk nai ani baithang ani sak sake tamhanai mane prawut kok mane kungsuk mane klainai mane ani hisabo hongkhe 185% 95% je kepo hamai thangbayo haike tabu lukurok ni bising tui kaisa kok asai tongkha nini sako hai ke ba belai no silchamung setra silchawi tongkha nini sako obahai nini thaniwo nini o doctor hini manam khoroksa ishorni soman hai ke be ishorni sadala tei doctor ni soman bemar hamya rugi hamya rok no no obahai hamsari horo hai ke ba tei besa tongkachang o kiphileri hormani obahai ni bising ti phano no lukurok tabo kok silchawi tongkha nini oja o thaikengke rang mariwo current bill mariwo obahai tuini rang mariwo obahai rok bill mariwo ni kok silchawi tongmani haike obahai nini bisingti omahai rang najagoi tongmani haike obahai ke no je charge nai tongmani oborok le busuk jarati gubui tamni bagi najak aborong kisa saikha aboni bagai ang kisa sanai mane chang rangle oro naya kaisa haisi jotono chang borok mani sato chang jotono sibo oro kaisa nangbo tabok guri bai thangai mano tabok current bill nango te nini tabok kaisa tama supply hen o supply besat bot hai manjak sini sarsong norobo edc ni singtei chang mano sini mdc ni chang norokha zonal chairman no bot hai rok kabangma bill kawo te oro u nogo tongmani tabok testrapsa tong nanguri di o nogo bo bill kawo ke o bill rok rawani bagai kaisa chang kisa chang nawo mane bill ni bagai o niji nangani niji tongani obo kunu krei aro sudu o nog rok repairing ma khayo te tin ma payo te khithai nog rok ma khuro te tei rok ni bagai current bill ni bagai abono chang mana haike nini saka obahai asuk setra no kam kaham khaibo lukurok no hamya no hamui ti sari horbo nini saka o hamya silchawi tongnai rok ngen tam boba haike no nini khani ko khai ke ba boba haike message na muchung obahai mangpli ni simti ang borok no kuno honani musugya borok waisa borok ekdin borok pan soknai borok bo jate peila boto chang joto no borok rok peila khe chang joto bisas khaya ba directly chang oro manjak phaike ba thangkhe chang joto no chang sibo aboro no kuno ang hamya honja haike teke borok mane buchiani bagai borok kabangma hamya rok salaikha mane borok phaya ko bane khoroksa khuktei khnamani bisingtei o kokrok silsabo mane oro direct phaike borok ulo sinai ang borok no kuno honja haike teke sumung tabo rugi bemar hamya ni bisingo obahai no manjagai tongkha tabo lukurok kokasari jokhani ni thani obahai cancer obahai rok rugi rok hai hada hamno hini bisingtei tabo lukurok message sani tongkha o koktoma kaham no hini mano nong obahai rok no hambe deman obahai rok nini doctor hai ke ba nini o hospital naijak thai ma mano hini lukurok kokasari tongkha hai ke oborok ne kisa saikha acha aw boto oroto kono ang cancer ni rogi ni ang hamronai ba jekno rogi o hayungo tam rogi tong jeng to siana abono ang hamronai hinai anggo semaya oro phainero no ang suribai kaitor hamroke jisu hamroke bo borok hamnai ang kono din borok no ang hamromannai ang hamrobo ang go sewai manya nini cancer jekno rogi phano ungthong ang go sewai maya kaitor hamroke hamnai borok bo haike obahai asuk kam kaham khai tongthani haike ba lukurok no chubai tongthani nini saka o kuno kebeng obahai okotharo go phada phai
Abotai ke bengmung rok to korei mane tongphano abotai normal rok to korei no mane borok mane soto je kono samung cheng khlai phano je kono phano kisale ke bengmung rok tongo hai phano abotai nermo kono ungya mane mungsa ungya haike paithangni sumung tabuk obahai nini holaka tharman mani sal hai kebe ishorni sajala ongmani sal bisik thampungui thangka obahai ke no tabuk nukjagui tongkha hakotor haganangni no lukurok drugs bai gedali tongmani obahai nalen obahai ke nini tini jati thar sokmani dino obahai ke kokacharan musung omahai drugs alcohol sanai rok acha tabuk botongo chini dolo drugs nangnai bono temanai yomani yak porjonto krikha mane yojaknai krikha boni o ya thektei rokse yobu tabuk bo chini gandaro tongo aipeno bola sinai bo hamai tongkha bo paharpurni bo kroksa ya kebang man drugs nangnai nungoi oro sok phainai tongo kebang ma shot hamai thangbai tabuk bo bortoman tongo biang thangka botu saime biang thangka nijra bising digi thangkhana haike obahai ongui tongai bo nono hamni bagi tabuk nini sakao hamyarok sisa jakna tabuk tei bo kroksa tongko ko samol de borma ayang ziraniani tabuk bortoman tong bo hamai no tongkha ya usa hamka detail bo haifen bo oro biang thangka bo silia kebang ma oro drugs yonai borok oro jaga sok phaisa kebang ma tong haike nini o nogo ba nini o bemar hamyarok tongkhani ba rugirok tongkhani o nogo nang o jagao nini guide theke desari ba borokni bongkhe boroni guide theke piang jeri nangmani je kono mairung maikathang je nangmani boroni nokni tobo jotono to chengkhe orok kuno chengromaya current tei khithainok sitainok borok kaisa chengroman tei thuthai rok mane thuthai haike oboni thai jaga haike ba o kamini bumro tamo haike ba o kamni bumro tam ke saimanai lukurok nini thani tam ke khaine oborong ke sakna abongkhe o jaga thai ongkha nograi ompi block under klayo tei o para main para ongkha bongsi para honjago tei ani bumung ongkha santi bongcher tei ang sobsmoy no kebang machini triprani borok rok to gorib mang hinai online tei ang live video ang suriwai tongo sobsmoy ya protek budbar bai sukurbar 8 ni simi 8 jara ang suriwai tongo adoganta mane kebang ma phaimai rok botong o jagao phone te minini damsorani tei khedasrani tei lunglaini dilli ni borok rok sa phai or jaga haini bagai online te ang suriwo protek budbar bai sukurbar 8 ni simi 8 jara engke tei sini channel bo kaisa khulokjak tongo oroni sobsmoy rogi hamya kaham jotono lukrok bo naimano